un filtro, el mando de distancia, parece hecho del mismo fabricante que el iPhone. Ah, lo vemos. Ostras, son clones. Son clones, tío. Son iguales, ¿Vale? Vamos a ver que te vamos a poner en marcha, a ver, voy. Ahí va. La fiera. A ver. Este es el humor. Tiene un sensor delante y detrás. Y va más rápido. Va mucho más rápido que la iPhone. Ahora haremos un vídeo comparativo.